Үлгән ата-әсәбез өчен нисек итеп дуга кылырга, тәртибе ниндәй? Монда кардәшләр, һорауды сак кына төзәтү кирәк. Дуганың тәртибе ниндәй? Дуганың тәртибе һәм әҙәптәре була, бит. Моның турала моны халабыз йома хутбаларын 108-нче биттә дуга турасында язылган. Шунда укыгыз дуга кылу турасында. Дуга кылуның үзенә күрә нескәлектәре бар. Тәртибе, әҙәбе. Инде нәҡ ата-әсәгә килгәндә, моны Ҡөрьәндан генә ҡайһы бер аяттарҙы алһаҡ, Ҡөрьәндә шундай һүҙҙәр бар. Раббигфирли ва ливалидайя. Эй Аллаһ, Раббым, мине һәм минең ата-әсәмде ғәфү ит. Шулай уҡ Ибраһим алейһиссаламдың дуғаһы вағфирли әби. Һәм минең атайымды ғәфү ит дип, бит. Мына ул дуғаның билдәле ҡалыбы булмай. Сөнки һәр быуаттың, һәр урындың, һәр халыҡтың, һәр айырым кешенең үзенә күрә ихтыяждары тыуып тора бит. Безнең заманда, мәсәлән, кеше, эй Алла, Раббым, миңә яҡшы компьютер бүләк ит, яңы iPhone, минең фәлән машинамдың фәлән өлөшө теге эшләп китһен дигән һымағыраҡ. Мына дуғалар үҙгәреп тора, сөнки тормош та үҙгәрә. Шуға дуға кылыуҙың ғөмүмән, әлбиттә, ҡайһы бер ҡағиҙәләре бар, ләкин ниндәй һүҙҙәр ҡулланырға, бында нәҡ ғәрәп телендә йә нәҡ билдәле һүҙҙәр әйтергә кәрәк дигән нәмә юҡ. Һәр бер кеше үҙенең ихтыяжына, хәленә күрә үҙе теләгән нәмәһен һорай. Дуғаның мотлаҡ ғәрәпсә булыуы ла шарт түгел. Шуға, ҡәрҙәштәр, мана ошо хутбаны уҡығыҙ ҙа һәм яҡшы урын, яҡшы хәл, яҡшы ваҡыт табып, мәсәлән, мына бөгөн йома әйтәйек, бит. Икенде һәм аҡшам намаҙы араһында шул бәрәкәтле ваҡыт бит инде. Дуғаның ҡабул булған сәғәте була тейелгән. Ямғыр яуа башлаһа, һорай алаһығыҙ Алла Тәғәләнән. Сәфәрҙә йәки Алла Тәғәлә һеҙгә насип итһә, Мәккәгә барһағыҙ, Кәғбәтулланың алдында, Алла Тәғәләнең йорто алдында дуға ҡылырға, һәм башҡа, һәм башҡаһы. Мына шулай. Ләкин ниндәй һүҙҙәр әйтергә һеҙ үҙегеҙ һайлайһығыҙ.